ipar beditnya minta ampun. Mau nginep aja, numpang tidur di dalam gak boleh. Biarin dah, balik buluk gua tidurin. Bodo amat. Yang buat pala gua dah. Bangun. Bangun. Stop, ngoroknya udah kayak kebun. Bangun. Mas bang, lu ngapain tidur di singgasana gua? Ya lu menganem dong, mau balai buluk begini. Barangan lu buluk-buluk kan juga muka lu. Terus saya mau tidur di mana? Sono lo tempat lu di bedeng lo. Nyamuk mulu. Nyamuk lu salahin. Lu sono pindah. Balai buluk aja. Ngomong banget lu. Jadi puyeng malah gua. Ya Allah. Gua kata di Black murah ya. Mungkinan mahal. Mendingan normal-normal juga. Yang mau disesalin kalau udah kayak gini, Mak. Aduh. Bener dah yang dibilang-bilang. Biaya persalinan emang mahal dah. Nyesel gue tau gitu mah gue nabung kemarin gue persiapin. Aduh, kalau gue bohongin Baba nggak mungkin dah. Pasti ketebak ini. Gue udah sering ngatain soalnya. Apa yang mau gue jual lagi nih ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maksudnya apa itu? Baba dari mana? Dari masjid, bayang, pengen liat cucu, ada. Tidur nih ya. Lu ngapa sih muka ditekuk begitu? Saya lagi puyeng ini, Pak. Puyeng apa lagi? Istri sehat, anak lahir cakep, sempurna. Udah, cukup. Saya udah habis banget ini, Pak. Habis-habisan, bener-bener habis-habisan. Duit saya habis udah. Saya kata biaya persalinan murah ya. Allah, mahal banget. Emang gak punya tabungan lu? Bukan nggak punya tabungan, intinya mak pegangan saya udah habis banget. Ada sih 200.000, tinggal segitu-gitunya hilang. Ah, kebiasaan lu. Ya udah, ntar bapak ganti dah duitnya 200.000. Iya. Ya udah ntar bapak ganti dah. Bener ini? Iya, tapi ntar ke rumah ya. Ngapain lagi sih? Bohong, di rumah putus. Ini ganti aja sendiri. Ntar yang nerap siapa? Gua nggak nyampe. Yaudah ntar saya deh, sono dah. Gua tungguin ya. Ya. Baru balik. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyari apa sih, Pak? Pakai apa sih itu? Hujan di luar. Emang gak punya payung apa? Kagak ada. Dompet gua ini di mana tahu nggak ketemu? Tak kalau saya cari ketemu, isinya bagi dua. Iya udah, cari dulu yang nemu. Benar. Iya siap. Tunggu. Oh, lu bocah songong. Udah gue cari di situ. Wah, agak ada, Pak. Agak ada. Oh, Allah. Emang terakhir naruhnya di mana sih? Di kantor tanah sih. Ini nggak nyarinya di sini, sampai sama budak juga bakal nemu. Kan di kamar bohlamnya putus, tong gelap. Di sini enak nyarinya terang. Au ah, agak bakal ketemu sampai lebaran monyet juga. Nih, saya udah bawain lampunya nih. Udah terap sono. Dompet Baba ambil sekalian mari. Ya, tunggu dulu. Ya Allah. Agak enak kan kalau lampu gelap. Pakai lama amat terap lampu ini dia. Pakai. Oke. Pakai. Pakai. Apa? Dompet gua. Bener-bener lu ya. Makasih ya.